Music Bed. Бу дьиэ бар батта дьэ урут папа манна олоро сылдьыбыт үһү. Оҕоһуну сылларга көрө билэ истэ кэллибит. Хайа уларыйбыт да? Ата маннык этэ да? Ата маннык бытас ыыта уларыйбата. Түннүктэрэ уларыйбыт. Түннүктэрэ дьэ евро буолбут да? Хорохторо маһынан тураллар эбит. Бу манна баахта баар этэ былыр. А манна лииппит ол турар. Лииппит. Бу манна дьэ почта ылар этим. Манна. Манна почта. Ону дьэ хуругум манна кэлэн хуруйдахтарына мантан ылар этим. Дьэ. Манна буоллаҕына манан таххар этибит. Просто сүүрүнэн тахха. Ничего тык-тык-тык. Ардыгата лип лип наһаа наадыйбат этим. Бастаан үһүс этээскэ олорбутум, кэлээппитин кытта. Онтон ахсыс этээскэ манна ПТУ оҕолоро үөрэнэллэр. Ол онно аны ахсыс этээскэ ылла ПТУшниктар, онтон үөһээ дьэ док үлэһиттэрэ. Ититин ыалларыйбакка турар эбит уруккутунан быһалаах. Дьэ кириэххэ. Уонна быстра сылтаҕаста. Уонна дьиэ баттыахха. Төһөлбөх буолан олорбуккутуй? Ата мин онно хоҕотоон олорбут. Биир уолум армия барбыта. Ол биир сыл үөрэннэхпит дии. Онтон хаас армия дьэ барбыттара, мин хоҕотоон хаалбытым икки сылы быһа. Манна бары билэллэр этэ миигин. Художник диэн художник булла. Дьэ үчүгэйдик олордоҕум да манна. Оп, кэллибит. Билигин пахан дьэ 210 диэни көрүөхпүт. Баҕар уларыйбыта буолуо. Бэт бырабыт Быттыр. Манна икки кынаттаах, ол икки бар уну быттыр. Ээ, барахсан. Оо, хаддара эргэрэн хаалбыт бу. Урут хабыс саҥата, уонна бу хаддара хара баайы кыраасканан кырааскалаабыттар. Бу иннэ нүөмэрэ хаһый? 216. 216 да. 210. Бу кэллэ. Бу уларыппыттар быһалаах. Уларыппыттар. Сен миэнэ ити буолуон сөп бу. Бу буолуон сөп. Эбэтэр бу эбитэ дуу. Ол ол өттүгэр эмиэ олоро диэбит. Бу өттүгэр. Манна буоллаана дьэ ити өттүгэр буоллаа дьэ. Итинэн баһаманан бурдук Холл бара. Ол холга дьэ киэһэ онно шлагбаум хаалла ханнык эрэ кэмҥэ автобуста ырбаҕа дьэ кэлэр кэчигирииллэ. Или смена олорун хайаат. Онно ким эрэ тугу эрэ там бырахпытыгар автобус ирдиэр тиийэн түстээйин. Анан мара киһи тахсан хонтуругун көрдөрөр айдаан буолбутугар Магазин сураҕаллар сайдар уосай барыта дьэ эрилей ким бытыыкканан ким тэриэккэнэн туох баарынан булла бөҕө хаҕыраҕын тиһэҕэр төрүт да быкпат буола төрүт быкпат тумбачыгынан тахха орон сиэ көтөн тахха извините пожалуйста ага Потом? Онтон да. Онтон хасса да булбарата бөх буолаанар булла. Дворник ырастыыр. Дворник буоллаана дьэ хасса даайы ырастыыр. Хинги хасса даайы дворник ырастыыр. Оннук. Бу оскуолалара сылдьыбытым. Оннук эбит. Уонна итиннэ көспүтүм. 210 Саха сирик хас сир туха Киинэ көрө сылдьаат. Бу да буолуон сөп Телевизор киинэ көрөр. Ону күлүүһүн миэхэ биэрбиттэрэ. Ол уруһуйдуохтаах оформи гыныахтаах. Ордук хаалбыта. Оформи гымматаҕа. Уонна дьэ бары миигин билэллэр эбит. Хайда эрэ бу краската урут хаҥатынан буолла. Мах-маҥан. Билигин хайда эрэ барыта эргэрбит урут барыта хабыс саҥата. Бастакыта бу быһалаабыт. Ити үрдүнэн тэлгээбиттэр дии. Чэ барыахайы. Ол электричка билин да сылдьар эбит. Ахсыы баттар. Не-не-не. На в основном сейчас живут, да? ПТУшники, да? Не, Это скорее всего, а продали раньше это. ПТУшники жили. А. Баттер. Мне Эмиэ баттер. Сүүс бэһис 16 уһэттэ буолла. Ыраатсыбыт. Уларыппыттара буолла. Уларыппыттар эбит. Ханнык эрэ хос кэлэн хаалар. Хос кэллэҕинэ ньэмэр барыта уларыйар буолла. Доктор эбэ ол гына буолуон сөп эбит. Бэбит. Түөрт, биэс. Манна олорбуппут. Биирдэ охсуһуу буолбута киргилэй. Ону манныкка чэй өрөбөтүбүт. Чэй өрүллэн турар. Аны дьол ойон киирбиттэрэ үксэтинэн. Уну биир швабраны. Эй, Дегуленко, биир ол Божий дитя кровая уот бар. Пэлэ-пэлэ Биир ПТУшниктар улахан докка үлэлиир. Ону туохтаан киирбиттэр ол тойон оҥосто. Кирээтин түннэри хаайаммар куотан ылдааны дубленкатыттан тахсыспыт. Дубленката манна биллээ быда хайдар улдуттар удуллар. Биир уолбут швабраны Ону оргуйбут чэйинэн Ырыста. Тигээйи үйэтин тоҕо тарпыт курдук просто ыһыллан аҕай тахсыбыттара. Онто тиийбэтэхтэрэ. Оннук охсуһуу буола сылдьыбыта биирдэ. Таһын хайыахтара эттэ, биир тургутан көрөллөр буолуо. Манна убаастыыллар этэ хата. 35 сыл устатыгар уларыйар буоллулар. Конечно, я скоро Ханнык уларыйбыт. Потом дьиэ турар эбит диэн. Ата сылга тахсыы турара. Аа. Аа. Сюда отбивайся ты. Бу манна туох баар этэ урут сидиэнньэ курдук баар этэ. Манна олорор этэ. Киирдэххинэ бохтуох манна олорор буолар. Итиннэ бохтуох паспорга эмиэ э докумуоҥҥун хаалларан баран ыалдьыттарын оннук киирэллэр. Ыалдьыты кэлли диэн докумуоннарын хаалларан баран. Этэ бу маннык мастар син биир бааллар этэ. Баараҕайбыттар быһыылаах. Ылбат диэ этэ, ыраас этэ. Бу остуолба уһуо этэ. Бу манан барыта ыраас этэ. Туох да тутуһуо станцияҕа бараҕын хатыс. Бу олох былыргылыы бу маннык этэ. Ып-ыраас буолар этэ түннүктэрэ. Ол алдьаммын тиийэн дии. Итиннэ дьэ кэллин даҕаны үлэлээн кэллин да итиннэ дьэ көрөн киирэҕин почтаны. Дьонун хоруйбут буоллахтарын интэн ылан аһар. Урукку курдук СМС, WhatsApp буоллулар. Илиинэн суруйан ыыталлар Барыта дьэ итинтэн. Туох олун барытын иннэ. Чэ тахыахай. Анан тах. А так, Орону быраҕаргын кэпсээри бу камераҕа. Ата бу манна шлагбаун хабыллааччы. Онно чана автобус баа манна дьэ кэчэгири. Ону хайара оҕо автобуска туох быраҕар. Бытыкканан туонан да бырахпытыгар айдаарар буолла. Автобус суопара. Ону айдаарбытыгар оҕолор бары дьэ түннүгүнэн ким бытыкка быраҕар, ким ыстакаан быраҕар, ким тэриэлкэ быраҕар, ол быраас бөхтөрүн орто личнэйдэрин барытын быраҕаллар. Онтон быраҕа сатаан баран тумбочка көтөн тахсан кэлэн түһэр. Оттон былыргы орон сиһэ көтөн кэлэн оо Остуолба таһыгар тиийэн батыры түһээбит. Тыан ыраах бырахпаттар буолла. Хас метрэ буолуо, уонча метрэни хайдах да кыайан бырахпаттар. Орон сиэ ол хонууга тиийэн батыры түһэн бардылар. Автобустаах дьоннор төрүт быктах да буолаары. Бастаан айдаарыах курдук буолан. Манна ахсыс этээскэ ПТУшниктар олорбуттара, оттон үөһээ тиэр ол док үлэһиттэрэ, обрабатывающий комбинат үлэһиттэрэ олороллор. Ол быыһыгар милициялар бааллар, баһаарынньыктар бааллар. Оннук. Music bed. Music bed. Music bed. Остуол халлаана аһыллан эрэр, кимин көрдөрөөрү гынна. Бу манан урут эдэр сылдьан төһөлөөх элбэхтэ хаампытым буолуой, үс сыл ыһа. Онно киирии тахсыы да күн аайы баанынан киирэн таххан. Манна ким эрэ диэн кинотеатр баар этэ. Онно киинэ көрө барабыт. Хохловка диэн остановкаҕа кэлэн түһэр этибит. Таганхантан кэлэргэ. Онно дьэ бу манна халынан хааман диэбитигэр киирэбит. Бу мин диэн. Сиэй уотах да 16 этээстээх дьиэлээхпит. Оччолорго арыт саҥа дьиэтэ. Аҕа сыллаахха тутуллубут дьиэ. Онтон дьэ курдук кэлэбит, барабыт. Мантан ыстанар этибит. Онон Манна ыстанан түһэбит. Хоп! Бүлүрдүк батта. Ону ити бордюрун таһынан кэлэн баран манна кэлэн баран да устаҕан түһэбит. Билигин буоллаҕына ыарахан проходной киирэр сирбит бу баар. Бу кэнники бүөлээбиттэр буолаах. Манна барыта таас курдук буолар этэ. Таас курдук буолар этэ. Дьэ бу манна киирдэххэ боктеру бастаан көрсөҕүн. Бу манан төһөлөөх элбэхтэ манан киирбитим тахсыбытым буолуой. Киирдим да ол диэки дьэ бара турабын. Үлэлии иһэрим ол итинэн бардахха үксү хатыы сылдьарым. Электричканан да бардаххына ыраатах эмиэ хатыы хаамаҕын. Үчүгэй кэмнэр ааспыттара дьэ. Ама даҕаны буолбутун иһин. Саамай дьоллоох кэмнэр. Москваҕа үс сылы быһа бу манан киирэбин таххабын, киирэбин таххабын. Үлэ бөҕөнү үлэлээн, күн аайы сарсыарда аҕыска аҕыстан биэскэ үлэлиир этибит. Не саас хааман кэлэр этим. Алтаа уже дьиэбэр баар буолан. Көннөрү айыннары. Өссө уоппускам баара 15 эрэ хонук. Ханна барыаххыный? Биир нэдиэлэ сынньанан бараҥҥын син биир үлэҕэ бараҕын. Оннук этэ. Здравствуйте. Оннук. Э, дохпутугар барыаххайын. Бу манан да, бу манан сылдьааччыбыт Таганскайга метро Таганская дуу дьээбэлэнэ сатыы барар этим. Бастаан утаа билбэт эрдэхпитинэ. Бу манан да дьон бара турар. Хандар эмиэ Это бу маннык бу бу оннук уһун дьиэлэр бааллар этэ. Это билин эбиллибиттэрэ улуу манна. Биллэн хаалбыт. Бу Через 600 метров съезд. бу Поверните бу направо кэлиилээх на барыла тыастаах уустаах этэ да. Күлүһэ түһэ буол холобура. Ити ити олорор дьиэҕэр түннүгүн аһаҕас буолла просто барыта массыына тыала. Ты билин массыыната элбээбит, лаппа элбээбит. Бу массыыналар бу үүрээдэ Жигули, Волга, Москвич, УАЗик, Запорожец да баар буолуо. Ээ, бу бу таҥара дьиэтин уруһуйдаабытым барда. Бу таҥара дьиэтэ турар дии. Бу маны мин уруһуйдаабытым. Оо, анараа өттүттэн. Заказтаабыттара да? Суох, бэйэм уруһуйдаабытым. Үөрэнэр этим. Ону бу таҥара дьиэтин уруһуйдаах. Бу мастара абытайды үүммүттэр эбит. Урут тылланы хинтэн просто шүйдүк аһаҕастык көстөр. Аны ол онно туран эрэр уһуйдуур этэ. Аны манна дьэ кыра оҕолоох дьахтар баран иһэр. Мама, мама, посмотри, художник диир. Ол били худуоһунньук курдук дьэ тутта-тутта уруһуйдуурун иһэр диир. Бары билэллэр манна. Бу хаалан күн аайы сылдьар буолла. Ону худуоһунньук диэн билэллэр, билэллэр. Ити кэллэ заводу. Манна ол күн аайы манан тиэстии. Хороҕор ол сылдьабын. Үксүн ол оттон хаты кэллэхпинэ манан кэлэбит. Антон электричканан кэллэхпинэ анраана. Завод булбут турар. Турбалаанна. Арыйсан ыраатта буоллум. Үөрэммит сирим ити. Итиннэ туохха үөрэппиттэрэ? Бу Это типа туу столярдар, отделочниктар бары үөрэнэбит. Манна буоллаҕына художественнай туох баар этэ Литвия. Ону манныктары оҥороллор. Бу урут баар быһалаах. Уруккуттан баар буолар. Дьэ бу кэллэ док. Манна дьэ уу элбэх. Киллэрэллэрэ да киллэрбэттэрэ да баран ыйытыаххайа. Үчүгэй үрдээх буолар этэ. Здравствуйте! Здравствуйте. Ага. Куда вы? Мы хотим посмотреть, да? А раньше я здесь работал. Это только когда начальство будет. Сегодня уже рабочий день кончился, не запускаем никого посмотреть. Начальство О. будет, договоритесь, придете. когда примерно? Что? Когда примерно? В будний день с 8 до 5. И съемка запрещена сейчас пока на заводе. Поэтому придете, когда будет Не начальство. пропускайте, да? Никак. Сейчас нет, конечно. День рабочий закончился. Куда? А просто заходи, посмотри, круг Нет, сделай. нельзя. да? Вы договоритесь с начальством, вас запускают. А кому надо написать тогда заявление или, не знаю, У нас обращение? есть секретарь. Подойдете, позвоните вот по номеру, я вам скажу номер. Утренний. У нас Рабочий день с 8 до 5. раньше здесь на этом стороне была Ну, это вахта. раньше было, да, сейчас А, переменилось. О, жаль. Хотел бы, я здесь художником работал. На... Ну, я говорю, то придете с начальством договоритесь, я не запущу вас. ну, по-любому. Рабочий день кончился, все, только пропускал. Звоните секретарю, договоритесь и зайдете. Ну, в принципе, я пройти можно, да, если... Нет, пройти нельзя, и- только по договоренности с кем-то из начальства. Ну, вот через начальство Да. может... Там договоритесь, если вас запустят, пожалуйста, мне распоряжение запустите, я запущу, а так нет. Сейчас точно закрылось, да? Все, закрылось, да, все. Так, мне где-то Здравствуйте. Я вот оттуда посмотрю. Что хотите? Я здесь раньше работал. Раньше работал, просто посмотрю. Ну, Вы мне Понимаешь? кино не покажите здесь, блин. Вот посмотрите вот так вот, блин. Камера зачем? Да зачем камеру? нет, это Он просто... туда, и он туда, он туда. Просто вот А где ты работал? 30 лет тому назад, 30 лет? 35 лет тому назад я здесь художником работал. Кем? Понимаете? Художником? Ага, да. А что делали-то? Вот там же сейчас есть оконные блоки, цех. Ну да. Это дверные, да? Были. Были. А, были, Сейчас да? нет уже. А сейчас есть, да? Сейчас уже все, арендаторы тут. Оконный Что цех. рисовали-то? А? Чего вы рисовали-то? У-у-у. Плакаты, серп и молот, что он рисовал? а? Нет. Ленина рисовал. Пионеров на. Нет? Не рисовал? Это? Да. Это ли вылито, наверное. У, Ну, надо я же каждый эскизы- день. Эскизы надо было делать А сначала. что, на работу был устроен сюда на док? Прямо рабочим был? Да. А, 30 лет назад. Нет, 35 лет назад. Так сколько тебе лет-то было тогда? Хорошо сохранился, слушай. Да, а? молодец. Да, ну. конечно, сравнению я со был мной, молодой, блин. Вова здесь каждый день проходил. Даже вот, Ясно. Тут уже все изменилось. конечно. Все уже совсем не то. Ну, Вот только вот осталось надпись, видишь, надпись осталась и больше ничего. О, Так что все Ну, кончилось. хотел бы там посмотреть. Может, А что-нибудь там все остался. чужие, там все чужие. Сейчас из Там того, что своя было, охрана стоит. остался один цех. Все, больше ничего нет. Какой цех? Оконный блок. А, вот, именно я так работал. Где их собирают? Раньше деревянные были, а сейчас Деревянные? пластиковые. Ага, ага. Ну вот разница в чем. И металлические. Деревянные было раньше. Ясно. И с Всё, 30-летней давностью. Ты четыре- Иван Федоровича знаешь? Иван Федоровича. А он здесь, наверное, не работал. Я Заур Магомедович. Он Нет. здесь не работал, Иван Федорович. Ага, Заур Ты думаешь? Магомедович. Но он, наверное, с Энерго был, работал каком-то. это. Он же Гаджиев. Раньше здесь весело было, да? Ну, конечно. Три смены Ну, работало, наверное, иногда, да? иногда. Траурный день были. Мы похоронили Брежнева, Андропову, Черненко, Устинову. Ну, в 82-м Утром Брежнев. встаешь, Брежнева в 82-м году похоронили. палатка с черным это, лентом А, и удивляет. Тут уже древних таких не осталось работников. лет назад. Да, вот один Иван Федорович, это он, видать, не здесь работал. А этот училище-то остался? Кто? ПТУ. Да. Остался, да? А, там Остался. тоже учился. ПТУ? А, ПТУ. Через ПТУ я и, А, сюда, да? а, 3 года. А? А там на проходной охранник спросить. А сейчас можно просто посмотреть, походить, хотя бы круг сделать. Так а вы кто? Что тут ходить-то? Ну не знаю, просто папа хочет посмотреть. А, это папа, что ли? Ага. Это мой сын. Это старший, это младший. Пусть зайдут, У что меня три посмотрят, сына. всё. Вы только не снимайте, ребята, а то Ну, повыкладывайте потом. Как-нибудь. Дьэ манан хас күн аайы урдук кэлэбин. Уонна оо онон киирэбит дьэ. Билим бааллар дуһуохтар киирэн көрө Киллэрэллэр ини. Киирэн көрүн диэти буоллахтар. О, заборга эрэ киирин диэтэ. Оо. Меня покошмарил мамочка. Ага. Меня киирдэртэн обязательно. Тем более камералаах. Аа, Ну, ну, частная собственность кем болар ол скорее всего. Компания келе ол. Аа. Келе. Оны киллэрбэттэр ол. киллэрбэттэрэ буоллулар. Якын даҕаны камерабытын хорчут дамай дьаһдьабаппыт, кыдьуаппыт буолуохпут. Дьэ бу манан бу тиэтэ барытын оформитым. Бу манан киирэр этибит. Билим бары үлэлээн бүппүттэр быһалаахпат. Биирдэ киһи хуоҕа буолуо да. Хас буолла чаһыы? Түөрт аҥаары ааста. Эрэ-эрэ устума диэбиттэрэ барда. Ол дьонно көрөллөр. Хотя камера мастерской баара художественная. Баҕар иннэ биир эмэ үлэм баара буолуо диэн ити киирэ сатыыбын. Үлэлээбит үлэлэрин көтүрэн ылан быраас эслэрин. Онно уруйдаабыккын, онно же истиэнэҕэ ыйаабыттара да? Оттон баҕар ыйаабыттара буолуо. Ну, манна ханна эрэ проходно бэрт ханна бэрт буолуо. Бу манна мастерской. Итинэн киирдэххэ бу художественнай литии булуохтаах. Только маска. Бу баар. Бу эбитэ диэбитий. Бу булуҥ. Ону дьэ бу манна манна эмиэ КАМАЗтар кэлэн тураллар. Ону ыҥыран ылаар. Ону манна киирэр. Ону киллэрбитин кэннэ тумбочкаҕа аанын аан. Купи. Ону ангелочектар ийэ сатабыт. Арааһынай гипсэнэн оҥоһукта. Атылаһан ылаллар. Манна КАМАЗ турар буолар, иннэ КАМАЗ турар буолар. Ону хөп буола аана аһар. Ону кулпар олорор буолар. Сюда иди. Купи. Бу мантан дьэ тиэнэн бараллар быһалаат. Ол сыл практик, үөрэнэн баран практикаланар. Ону манна сразу үлэ худуоһунньугунан ылбыттара. Онтон ити сыахха худуоһунньуктаабыт. Манна практикабын барытын манна бүтүө. Бу бугун наһаа үчүгэй буолбатах быһылаах. Саардыйды таххахайы. Аладдин кунна. Эй, Аладдин. Да. Тахханы. Манна да уруохха сөп. Эй, суох эмиэ урууран Аа. Ыттар кэлэн тураллар. Ат сразу ыллаҕына даҕаны уже туох буолар. Бэйэлэрин туохтарын эрээттэрин ылаллар. Вроде бы ытын охсуу буолар угуйу. Киирэн алаадьы биэримит аны ыттар охсуһанда. Дьэ бу остуол курдук манна ууруу. Аччалаар, Дьэ, барыахха. Ээ, барахсан. Ылар буолуо. Ээ, тоҕо киирбэтий? Ылла, ылла. Чэ, барыахха. Хата мин сыаҕым хаалбыт эбит. Сыа хаппыаннан. Ээ, буоллай буолла. Ити тиэтэтэ барытын оформитыммыт. Күн аайы, күн аайы, каждый божий день. Олору уруһуйдун маннык улахан картина картиналарын да илиистиэнэ. Ата барытын, тугу барытын оҥорор. Бу бу манна эмиэ дыхыла дыспы была батта плита. Ол ону барытын хоруйар этибит. Туох баар. Туох. Эти проходнойга биллэрии. Туох эрэ 9 часов завтра или сегодня партийное собрание диэн ити проходнойга. Бу турба баара. Баар понедельникка кэлэн ол көрбүт киһи итиннэ киирэр. Сыалай көлүдүөр муннугар бурдук мозаика оҥорбутум. 1905 диэн пом мозаика сылай истиэнэ. Үһүс тухаата эрэтээскэ. Ол турар буолуохтаах. Уонна Ленин Ленин портретын мозаикалаабытым. Баҕар ону эмиэ хайаабыттара буолуо. Бу маны барытын биир Николай диэн столяр баар этэ, ол оҥорор этэ. Бу, бу хоско үлэлээтим быһалааты. Бу хоско. Манна буоллаҕына начальник хоһулаах этэ. Ээ, бу туохпун көтөрөн кэлситтэр буолта. Манна буоллаҕына хонуом манна этэ. Ону көтүрбүттэр. Бу хос хайа аана суох дии бу манна. Манна аан баар буолар эбит. Хайдара дьээбэлээх баар буолбут эбит. Дьатма, дьатма. Бу, бу хос иһэр баар буолуохтаах. Үлэм. Итини алдьата эспиттэрдир. Ба ата сэбиэскэй былаас уларыйда дии. Манна олор начальник хоһо баар. А так уруһуйун ол ону турбута да прямо? Туох? Оҥорбут хартыына? А бу ити унуттары иннэ турбута. Ылан бырахпыттар эбит. Туох оҥордохтор диye? Аан быһалыы тахсарга. Быһалыы тахсар. Ол иһин ылаллар онно. Бу Ленскэй хос буолар быһылаат манна. Мин үлэлээбит хоһум бу. Чэ барыаххайы. Ылан бырахпыттар эбит. Былаас менялась диир курдук. Ну вот он. Нет, я вот здесь раньше работал до художника, 35 лет тому назад. Здесь вот на этом Ленском комната была, да, раньше? Наверное. Вот. Может быть. Чэ барыаххай. Көтөрөн ылан бырахпыттар эбит. А? Төрдүһү көрөн кэбиэххэ Э, төрдүскэ суох онно суох. Онно малярнай сыах баар этэ төрдүскэ. Ата тахыхха даҕаны. Это этте дии. Туох. Мало ли. Бу майгыннаабат. Бу бу батын, түннүктэрэ да атын диэти. Итири этээскэ үчүгэй түннүк этэ. Бу били мантыката бу подоконник. Анарааҥы бу краскалаах дии. Түннүгэ даҕаны куһаҕан баҕайы. Ээ, бу турар, бу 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 бу. Туу, мин манна үлэлээбитим. Уу. Бу бу бу. Бу турар, бу. Бу. Бу мин үлэ. Бу. Мозаика. Уу, баар эбит. Манна өссө туох оҥорбут памятник баар этэ кыра. Уу, бу мин үлэ. Хата баар эбит. Уу. Орден Хүлэвес карахта, алмаз карахта Победа ордена. Онно ити 1991 95 сыл диэн ити курукта. Оо, мин инне үлэлээбит эбиппин. Ити түннүгэ ровно инник этэ. Бу мин үлэм турар дьэ. Бу маннык мозаика дьэ. Хата олорбуттар эбит. Олох үчүгэй. Үчүгэйэ билиэтэ бу. Художник. Маны көрүөм диэн хайаан да баар буолуохтаах диэн эрэйбитим. Ровно бу. Хата ити Лука этте дии бачча кэлэн бар үөһэ тахыахха диэн. Төрдүһү көрөн кэбиһиэххэ эрэ. Э, төрдүскэ хоохонно хоох. Уонна бу үлэлээбит туоҕум бу турар. Ити ити мин диэн. Ити Лукатина сара баҕар инде Ленин төбөтө баара уу. Аһаллыбат эбит да. Ose ол түннүгүнэн туонан тыктаран көрөрө. Уунна. Бу Ленскэй комната Ол анараа баран бу баттыттан тыктары Ленин мозаиката хуохта. Оо, хуоҕа эбит. Манна Ленин мозаикатын оҥорбута. Опускам 15 эрэ хонук буоллаа дии. Биир нэдиэлэ хайаан бараммын кэлэн үлэлээн. Оо, дьэ. Хас баллон үлэлээбиккитий манна? Оо, манна икки сылы быһа бу хоско үлэлээбит. Икки сылы быһа. Уонна сыл аҥара ити мастерскойга үлэлээбитим. Ол онно туох оҥорбутум инник образный ону дьэ хайкалыыр пружиналаайын тиэннэттэтигэр үлэлээбит сирим барахсан. Дьэ бу мин үлэм бу турар барахсан. Төһөлөөх элбэх маннык бу түннүк кыыппаҕын. Иннэ стеклорезка баар этэ, ну контейнерга алдьаммыт өстүөкүлэлэр быраҕыыллар. Ол өстүөкүлэттэн дьэ бу оҥорон таһаарабыт. Бу үчүгэйэ билиэтэ. Манна, манна кыра оҕус туора былаахтаах халдаат баар буолбут. Ону тоҕо быттар дии, вечная память диэн. 35 сылын ыраатыыр оҥондоон. Дьэ үчүгэйдик компоновкалаан оҥорбут этэ. Уу, хатантан көрөн көрдүм дии. Бу баас хаалбыт буолуохтаах диэн санаабытым просто. Хайдах да маны алдьатыа уохтаахтар. Өссө мин буотум бу төрдүс этээскэ үлэлээбит эбиппин бар. Эрэ эрэ. Так, барыаххайын. Турдун, турдун. Тутума, тутума. Былыргы буон киэнэ. Буон. Лайк тэннээҕи. Бу 2003 син ылардаах маннык этэ буон. Чэ, барыаххайын. Хас этээс аайы барытын полностью оҥорор этим. Ити устойкалар барыта хас устойка аайы барыта плакат курдук. Бу анараанан булду. Киллэрбэттэрэ буолуо да? Здравствуйте. Можем посмотреть? Я здесь учился. Нет, конечно. Вы что, смеетесь? А? Нет, конечно. Не разрушаете, да? Как я? Никого нет, администрации почти никого нет. Как я вас запущу? А. Ну, извините. Да, все сюда заходите. Ага, Кто не ведет всех сюда. Просто спустя Что у вас это? Зачем вам? Ну, просто документальный фильм для себя снимаем. Папа здесь учился 35 лет назад, да, тому? А, 82 году. Ну ладно. Хорошо. Ну ладно. Все, Всего доброго. Бу үөрэҕи бүтэрэн баран икки сыл үлэлиигин дьэ ити туохха док три диэҥҥэ. Оччоҕуна дьэ икки сыл үлэлээтэххинэ эрэ үөрэммиккин боруостаан. Ол кэнниттэн баҕар ханна баҕарар бараҕын. Хайаан да икки сыл үлэлиигит докка. Күн аайы дьэ манна кэлэн үөрэнэҕин, эбиэттэ киэһэ практикаланаҕын, ол курдук сылдьаҕын. Онтон сыл аҥаарын быһа дьэ практикаҕа. Ага, сейчас заканчивает. Ага, заканчивает. А, Хорошо поняли. Чэ, бүттүбүт. Заканчивай. Вот такой я молодой я был. 35 Ага. лет тому назад. Вот и мои самые счастливые, самые вот юные годы здесь прошли. Я хорошо вот вспоминаю. Уже 60 лет Ага. исполнится. Скоро. Это целый архив. С 83-го вы у нас работали, и в 85-м вы уволились, правильно? В 82-м, да? Третий. Третий, да. А, ну, почему я же через ПТУ, но когда вот практику я здесь проходил, сразу Нет, у принял. нас уже только постоянная работа. Ага, во. Пройдете, да, посмотреть? Ага, пройду, конечно. Ну, там э, ничего. Ага, я же издалека, не каждый раз в Москве приеду. А раньше бахта здесь была. Мы там кладыш это оставляли. И вечером. Это со мной. Первые, это когда вот на практику проходил, там через этим цехом, там художественная мастерская была. Вот там я раньше работал, а потом в цех приехал. Там, там Калмыков Владимир тоже художником был. Но он не рисовал, он писал. Здесь оформляли, вот здесь на ДВП полностью, как это писали. Может, это мой почерк. Вот такие мы постоянно, каждый днем написали плакатным пером. Даже объявление вот писали. Ну, на стекле вот из двери. У, сколько раз здесь я проходил Истории, да? через этот. Вы для себя просто хотели. Да, и вот воспоминаю, и вот все время я это воспоминаю. Вот так. Вот эту мы стену целого ДБП, да, и техника безопасности, и техника пожарной. Ну, Вот и здесь. уже сейчас на обед ушло. Вот уголок о охране труда, да, под охране. Да. Ну, на Там производство мы- сушилка была. Да. Через это как бы, как конвейер. Вот и столбы, да? Даже здесь, вот на ком стене я нарисовал такую большую панно тоже. Ага. И вот на этих столбах тоже Ну, сейчас, плакаты видите, я. все у нас по-другому. У нас не сушилка. А? Орденом ханна бар. А, там, на, ты 10 я сказал. Давай поднимемся на втором. Вот и здесь я вот тоже на станках стоял. На вот, первом ага, на этаже. первом, вот. Туда вот бруски-то. Это, положишь туда-сюда, в быткомбинате. А сейчас-то вы в Москву зачем приехали? Сейчас я ИП, вот кузнец, ножи делаю. Вот на Клинок выставка, да, международная выставка. А, и Это- вы приехали на выставку в Москву. Да. И вот решили Ага. посмотреть. Ага, вот. По пути вот хочу вот Ага. Ну, это хорошее дело. Ага. Ну, информация. Может, это уголок? нет, Вот нет, это... сейчас уже все новое. Ну, что Не, нет, вот, вот этот. Это я сделал. Да. Вот информация. Это Гаджиев. Раньше такие вот доска объявления были. А это Гаджиев, да? Вот именно информацию, уголок информации. Ну да. Ага. Ну, сейчас Это моя работа. Часть вот арендаторы, часть... Ага. Сейчас все по-другому. Ага. Вот такими я шрифтами написал все время. Ага. Это мой почерк стоит. Не могу сказать, ваш или не ваш, может Нет, быть. это мой почерк. Ага. Сара? Ага. Так, подожди-ка, еще я посмотрю. Чэ, көрөн кэбиһин, бу бу остаабыларга бараларыгар мин үлэм этэ. Вот каждый столбе вот плакаты я сделал. Ну, да? раньше это все было, конечно. Ага. И этот самый, там Липец, вот такие же, они таскают на тачках, вот. Давай на третий пойдем. Ага. Это моя работа. Это моя работа. Ну вот, видите. Личная память. Ага. А это мой кабинет рабочий. Вот это Ленская комната. Ленская раньше. Еще не убрано, да? Ага. Личная память. Ага. Интересно. Вот я написал вот это. Ага. Чэ көрөн кэбиһин бу. Папа это. Катюш, ну я пока ушла, не могу с тобой поговорить. Ну да, я в цехе. Я тебя наберу. Ну, то есть у нас решился вопрос. Ну, здесь уже все, конечно. Ага. И тут я Владимиру Ильичу тоже такая же мозаику сделал. Вот в самом конце это оставили. Вот, к сожалению, я туда вас не могу провести. Ага. Там административная, там уже раздевалка. Ну, наверное, это выбросили. Глаз менялся, Конечно, на? Глаз менялся. 40 лет победу я насчет этого У нас сделал. сейчас ни правкома, раньше же это все было. Сейчас, А. конечно, ничего нет. Мгм. Ну, здесь раньше это поставили, ну, такой, типа памятник была, Да, или может бронзовый. быть, может быть. Ага. Ну, уже все, То ли с плугом, то ли с автоматом. Воин был здесь, где-то вот так, в таком размере. Ну, меня вот прямой начальник Заур Магомедович, вот такую надо делать. Ага. Ну, хороший начальник был, вспоминаю. Ага. Вспомнили, где вы работали. У, Стекло-то здесь полно, там на контейнерах сломанные, разбитые, все выкидывали из-за этого материала вот. Ну, из говна конфетку сделал. Ну, каждое стекло вот я отдельно вот так на краску вот, нитрокраски вот это приклеил. Да. Как-то вот Время уже много прошло. уже на конечно. душе вот меня близко, совсем близко. Тепло идет, вот я от него чувствую. Уже нет того производства, как вы были. Мгм. Ну, это, Цех художественного литья Ага. был, конечно. да, Это там всё художественное литье был. Ну, здесь каждый вот проход я знал. Не, на улице я не ходил, вот по этим помещениям я туда ходил. Меня здесь все знали, все уважали. Хорошие вот мастера были. Даже Ну, К старик, сожалению, сейчас все новые, конечно. Ага. Старик был один, Петрович. Он во времена здесь тоже работал. Но Ага. во время войны здесь гроб сделали. А, ну вот я что-то про это даже не слышала. Я знаю, что мы делали под снаряды ящики. Это мы точно. Я знаю, это есть история ДОКа, и мы, конечно, об этом. Ну, с 31 года архив у нас сохранился. Мои юные годы здесь прошли. Я Ну, хор- я рада, что я вам Ага. помогла вспомнить Ага. немножко. Спасибо. Ну, вот там еще у нас такая стела. Они сражались за родину. Ага. Это был, было такое, в те времена тоже. Да. Ага. Ну вот сейчас я вам покажу стелу, где Угу. Значит, у меня три там остался. Ленин где-то пропал, наверное, или Ну, выкинул. Сейчас, конечно, Ага. трудно сказать, где. Ага. Ну что, все тоже? От души посмотрел. Да. Ага. Ну вот. Спасибо вам. Спасибо вам. Ага. Спасибо, Михаил. О, закрыла же. Ага. ПТУ, когда учился, там мы похоронили Брежневу, а потом Черненко, да? Андропов. Да, ну, Даже Устина. ПТУ сейчас тоже есть, тоже готовят столяров. М. А, у них там есть и уголок тоже и военный, вот они там все собирали. А, Ну, не знаю, насколько вас туда могут пропустить, не готова сказать. А. Они как бы сейчас, если хотите Вот вспомнить что-то. Я оттуда это нарисовал. А там мимо проходит там э, маленький мальчик э, с матерью, да, и кричит, мама, мама, посмотри, художник. До сих пор меня даже слышно это. Тому мальчику сейчас где-то около 40 лет, наверное. Ну, понятное Ага. дело. Ага. Я вам чем могла, тем помогла. Ага. Ну, спасибо. Ага. Вспомнили, посмотрели. Ну, конечно. Вот это орден в те времена тоже был? Да, Почет. у нас Э, орден орден знак знак почета. почета, Ага, конечно. ага. У нас есть все документы, когда нам все это, да, Ага, да, вот. конечно. М, Это история наша, Да. немножко храним. ага. Но, к сожалению, уже не так, как раньше. Все-таки правком был раньше как-то это более М, было. Сейчас все по-другому. Конечно, времена такие. Да, времена М. такие. Сейчас М. и изменилось производство, и люди, и молодежь Ага. полно у нас. Здесь раньше смена заканчивается, народу очень много выходит. Ну да, В двух да, сменах да. мы работали. Ну, сейчас уже не столько народу, как раньше было. Раньше Ага. что, 2000 человек было, все наши. Если вот первую смену как-то пропустил, вторую смену вот я приходил работать. А жили я вот Карачарова там, эй, Рязанская проспект, дом 5, да? Там жили это ПТУшники и вот доковские ребята. Да, там есть жили. оно еще стоит. Ага. Да, там я живу в том доме. Поэтому оно, правда, Ага. сейчас уже к городу все это Ага. относится. Вот каждый днем я пешком, иногда вот электричком. Мгм. И на этом квартале меня знали, уважали даже вот так приветствовали. Что я здесь работаю на доке, они знали. Ну, каждый день проходил. Ну Ага. все, к сожалению, я пойду. Ага, работать. Спасибо. Не за Спасибо. что. Я Ага. очень рада, что я вам Ага. все-таки чем-то хотя бы помогла. Ну, это для нас Всего большая Урут докка үлэлиһдьэн бу остолобуойга кэлэн манна кэлэн аһыыр этим күнүс. Док кинигэр биирдэ редко метка сылдьар этим. Онтон манна дьэ күн аайы эбиэт буолла даҕаны манна киирэн эбиэттиибит. Үлэһиттэр бары миин билэллэр. Аха. Онно киирэммин дьэ бу манна эбиэттиибит. Онно хабанан бардаха универмаг баар. Ити туох муннукка билигин ону тиийэн көрүөхпүт ол универмагы онтон үчүгэй биирдэ эмэ үчүгэй атах таҥаһа таххааччы дьэ онтон дьэ ол атах таҥаһын атылаһар этим ону эмиэ продавецтар билэллэр киирдэхпинэ дьэ тоҥхоҥноһон дьэ. Проходите, пожалуйста. Ол хаҕана барыта итинник тыллар этэ. Культураҕа бу мин Москваттан үөрэммитим. Извините, пожалуйста. Здравствуйте. Чэ бардыбыт. Бу универмагым хабыллан хаалбыт. Манна обунну отделлаах этэ, онтон киирэн атах таҥаһын атылаһар буолар этим. Манна киирдэхпинэ эмиэ миигин билэллэр. Проходите, пожалуйста, диэн обурдук олоххо саҕалан биэрэллэр этэ. Да, үчүгдүк сыһыаннаһаллар этэ. Онтон бу манна почта баар этэ. Манна итинтэн кэлэбин, дьэ, докпуттан уонна күнүс иннэ кэлэн бараммын переговордаһаҕын хахаһырын кытта дьоммор эрийэбин дьэ. На текущий диэтин даҕаны өрө гымматтар. Дьэ провода холбууллар, бу провода холбууллар уонна будка киирэн кэпсэтэбит. Бу, бу мин уулуссам. Бу манна төһөлөөх элбэхтэ хаампытым буолуо, төһөлөөх элбэхтэ. Манна ити олорор квартал дьоно бары миин билэллэр этэ. Онто бу диги өссө ити дуокка үлэлээбит Ольга диэн художница Оччолорго эдэр этэ кини. Билим баара дуо? Ыраттаҕа дии ол. Бу манна олорор этэ. Ол быстах кэмҥэ эмиэ үлэлии сылдьыбыта биһини кытта. Бу Москва зеленый куорат эмиэ былыр даҕаны, быйыл даҕаны бу барыта күп-күөх. Бу мастара баараҕайбыттар. Манна улаханнык барытын элбээн иһэллэр. А так анараа ПТУ үөрэммит сирим таһыгар дьэ онно үчүгэйдик үүммүт. Урут хэрдэҥэ этэ мин уруһуйдуурум хаҕана. Урут 35 сыл анараа манна диета диэн мааҕын баар этэ продуктовай, билим пятерочка диэн. Кэлэ бара манан ааһан иһэн аспын-үөлбүн бу мааҕынтан атылаһар этим. Туох баар килиэппин, халбаһыыбын, сымыыппын, барытын мантан. Билигин буолла бу үүнэн хайдан аай турар ол пятерочка диэн буолбут. Уруккута диета. Үчүгэй кэмнэр этэ. Мин манан хас күн аайы ааһар этим. Дьоннор маннааҕы олохтоохтор бары миигин билэллэр этэ. Эҕэрдэлэһэллэр. Манна олох уважаемый сылдьыбытым. Наһаа үчүгэй. Чээ. 35 сыл анараа өттүгэр ол ол прямо көрдөххө ол 16 этээстээх дьиэ турар. Мин буоллаҕына ол дьиэҕэ олорбутум. Ону 14 этээскэ. Сити оттотунан линия түһэр дии, ити маҕан. Онтон бу өттүгэр буоллаҕына үһүс этээскэ иккис түннүккэ олорбутум. Сиэ буотах да. Оччолорго даҕаны итинник улахан дьиэҕэ олорор дьол буоллаа дии. 16 этээстээх дьиэ, 14 этээскэ олорбутум. Оччолорго аһабыс саҥа дьиэ. Аҕа уонун сыллардаахха Олимпиада кэмигэр тутуллубут дьиэ ити. Билиҥҥи аалы турар ол. Үрдээсийди көрөн ол. Бу буоллааны Курскай Курскай вокзалтан кэлэр линия ол онно Карачарова диэн станция бар этэ. Ол станция турар ити. Ол анараа сепи молот бар, онтон Курскай вокзалга тиийэбит. Бу линиянан төһөлөөх элбэхтэ сылдьыбытым буолуой. Амантан эмиэ айанныыбыт. Бу линиянан итиннэ Иннээҕи станция аатын билин да үчүгэйдик билбэппин, чуукуна, юукуна дуу ким эрэ диэн, онтон дьэ док три барабыт интэ. Бу мин оройуонум. Ону төһөлөөх элбэхтэ баннынан сылдьыбытым буолуой, полицияларынан. Үчүгэй кэмнэр ааспыттара төһөтүн да иһин. Оччолорготтон тиигинээн-тааҕынаан аҕай олордохторо дии партия хаҕана. Брежнев баар этэ, Андропов, Черненко, Антон Горбачев. Ити кэмнэргэ олорон ааспытым. Бүгүн дьэ күммүт саҕалыйар күн да күн. Бу Үчүгэйэп Һааска дьэ бу дойдутугар кэлбитин айылҕабыт бу биллэ быһыылаах. Күнүн дьэ көрдөрдө. Үөһээ ньылларыттан көрөн турдахтара дии. Манна олоро сылдьыбыт киһи кэлэн бу хаама сиимэ сылдьар, кэпсии-ипсии турар диэн. Дьэ.